sensación del barrio. Un saludo para todo locutor, porque todos son como el picaflor. Pascual Rodríguez y su sonido llamado terror. Para estar junto a ti, ¿cómo puedo yo hacer para entregarte mi amor? Picaflor de la quebrada, llévate mi cartita. Picaflor de la quebrada, llévate mi cartita. Dale en sus propias manos que la lea con La empresa sonidera líder en Super de Matamoros. Sonido de terror. Esto es un tema de éxito. cadenita yo te voy a regalar, y esta linda medallita guárdala en tu corazón, para que nunca me olvides, siempre te acuerdes de mí, para que nunca me olvides, siempre te acuerdes de mí. Estamos haciendo la mejor cumbia. Quebrada, llévate mi cartita. Picaflor de la quebrada, llévate mi cartita. Dale en sus propias manos que la lea con atención. Dale en sus propias manos que la lea con atención. Pascual Rodríguez y su sonido llamado terror. Este bonito lugar, eres una bella flor de este bonito jardín. ¿Cómo puedo yo hacer para estar junto a ti? ¿Cómo puedo yo hacer para entregarte mi amor? La empresa sonidera líder en Super de Matamoros. Sonido